Governu liuhusi Ministériu Defeza asina akordu ho governu Xina kona-ba konstrusaun ospitál militár ne'ebé lokaliza iha kuartél F-FDTL iha Fatuhada. Serimónia asina akordu ho governu Xina ne'e iha ámbitu komemorasaun loron FALINTIL ba dala 50 iha Tasi-Tolu. No asina akordu ne'e asiste husi Prezidente Repúblika iha kuarta-feira, loron 20 fulan Agostu tinan ne'e. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes Pedro Klamar Fuik hateten, naturalmente sei entrega ba Komandu F-FDTL hodi halo misaun ba ospitál militár nian. Ospitál militár ida-ne'e hanaran Ospitál Amizade Xina no Timor-Leste, ne'ebé sei konstrui husi governu Xina, depois remata mak entrega ba governu Timor-Leste. Eventu komemorativu 50º aniversáriu ba FALINTIL ne'e, ita mós iha asinatura de protokolu de konstrusaun ospitál ida ne'ebé maka bolu Hospital de Amizade Timor-Leste e China. Xina mak sei kontribui, Xina mak sei konstrui, i Xina mak sei prepara hotu i depois entrega mai ita. I naturalmente ke entrega ba Forsas Armadas para depois bele halo misaun ospitál militár nian, atu serve militares sira, atu serve militares sira-nia família sira, polísia, polísia famílias, veteranu sira i populasaun em geral. Agora komu asina ona protokolu da konstrusaun, em breve sira sei halo finalizasaun de dezeñu ba iha ospitál ida-ne'e, dezeña tuir kama hira maka sira disponivel atu konstrui, tuir indikasaun i protokolu ne'e hatete katak sira sei konstrui ospitál ida ho kama 100. Ne'e signifika katak ospitál ida iha kategoria média i grande, boot. Agora, naturalmente ke ospitál ida-ne'e sei lori nia tempu, sei lori nia tempu para atu bele dezenvolve, tanba kama 100 sei fahe ba iha áreas hotu-hotu, liuliu servisus jerais, i nune'e mós servisus de emerjénsia ne'ebé maka militares sira bele presta ba públiku, i nune'e mós funsaun ospitál nian sei la duplika saida maka ita-nia ospitál públiku halo. Serteza absoluta katak iha governasaun ida-ne'e sei inaugura ospitál ida ne'ebé maka ita asina. Iha mandatu ida-ne'e, mandatu nonu governu nian sei asina. Hanesan ohin ha'u hatete, dezeñu ne'e tuir proposta ne'e kama 100. Kama 100 signifika bele halo tetuk ou bele halo ba leten, depende fatin. Sira tenke ser haree terrenu i sira tenke ser haree kondisoens saida mak iha. No ospitál refere sei finaliza no inaugura iha mandatu nonu governu nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.